Kaham jotono no haini hai lamsok phiro ani ta kaisa kwtal vlog o. Phung aikha 5ta somoyo no bachalaikha chwng. Hinkhe ma hinkhe tak bachao 6ta o hinkhe ang mamui o hapnani ma kisa fresh rok wng phaikhe thung hwnwi nai ma no khe ri rohorkha hinkhe ma chwrai nakha hinkhe mamui o ang hapsinai hinkhe buphani khe twi ko tini program tongo hinwi cherai school o. Chwrairokno rwchapna nangpho, am bagwi bo khe laktini room o thangwi nai bini keyboard romwi se rwchap tongkha. Hwnkhe yang ani bwtharwi bo mwnwi thangkha, sebra giyangwi tongo ang. Diporogo seven. Amtwi ta khaidi. Hinkhe jotono no koyo ani channel no subscribe khairwbaidi hinwi naidi twi no jara subscribe khai korok. Ani channel no jeske phano subscribe khaidi, naidi twi like rwdi tai share khaibaidi. Nahar nahar bukung musubo se tamjani mwnam hwnwi. Buphani bukhuk mwnamjak khna ta bua huya kung khe. Hinkhe jotono paithak jora nai tongbaidi. Takhe mamui songwi tongkha iko. Lubiya bwtwi aluk bai hinkhe ma tini busibar ni bagwi bini berma riya khe karina rwkha, tak se berma rw. Thothongo thokya se maliya. Bermai kuna sao ri rwkha kolya kho. Hinkhe oro khe lubiya bai no alu baja. Aswk songsinai tei songliya tini. Ang bai no kunu mote dusti mote chalainai bachilai tonglainai. Hinkhe mani bagwi khosoi rwjak, hinkhe yang khe kutugwi tong kharmi sajak khe abo khe chwng kanai. O baja hinkhe ani mama bai bini nana. Bini chachai tei chachai. Chwng kisa kisa chainai. Hinkhe ani cherai khe thangkha bini chachai bai berlainai hinwi, ang mamui song sini borok berlai tongwi lainai hinwi nai thanglaikha. Bo hinkhe kes kes wngwi tongo gan rwchabwi nai. Bangla gan amo bo. প্রতিদিন সূর্য উঠাও। Tabuk khe ani khwnai rabjakno khuluk paikha, ang khuluk khajuk khaina kha, hwnkhe ani mama bo sok paikha eko. Sok pai bupha bai tamo tuklainai bukhukni karimi wngwi. Rwlai tonglai. Kagoj, kagoj. Ei, bukhung kari diba? Hwnkhe tak bono mai chari rwgana, mai chari wngya bo thuno tini aisuk bajak bo, bo baksa chwng bachalaikha aisugo hwnkhe tak 8:30 tamwi tongo hwnkhe bo thuna mujagano bo thuya jini mai charwi muthurma. Mai khurna hagana ang. Yango mai chata twi na TV nai mwsamani. Bupha khe ready wngjak wngkha mai chawi nai school thanani bagwi. 9ta tamo nai tongo, 8:30 tamo. Tak khe bono tukuri paikha. Abse omo thwngdi hinwi rimala o jagani o tokno se swkagwi nai be. Be wng tong. Tang swkang no tokno. Tangwi swkak. Swkak ya. Nwng tang o tokno swkak. Thepai maliya tai. Bo simi se oro kwcharo tongwi guri tongmale bon se swkak pai rwui nai. Hwnkhe ang khe ma tukuya wng tongkha, aro khe tamwi tongkha. Yang khe bokhorok thoklo phuljak. Mas ma tukuya go go. Tonglaimang tabuk khe phataro ongkhorlaikha. O dara song it painani phaina hwnwi hwnwi nai hinkhe it gura chwng waisa togormani abo paina phaina pogwi botono kwrwi hinkhe ang ano naidi hinwi sa hwnkhe ang bagwi iko omo it gura. Mas ma tukuya kho ang. Ei yang phari ei tam o biscuit si bwla. Ha dai karijak si. Tuition tong bole? Tuition tongo. Private tongo, private. 50 ta talangkha. Oi, oi. Omo hwnkhe bosta baksa dajak, obo khe gura haino rijak, bosta dajak ya obo khe. Tukugrana ang tabuk ma chungo dogano wnglaikha na. Ang tukuina hagan. Haba iko sokpai bai kha borok. Pasa tamsukya ko tamo naikha. Tokuma bo tokubura no tonwi rwphaikha. Charjona phaigra kha. A swi bai singwi tongwi ukho. Yang bui khaijing thwngkai bo khai akhing chirikhokjak. Oi, iko thango nai jo. Yang khai suno songbo it narwk bwla nok tangnani bagwi. Hinkhe bongbo it sokpaijak rwkhlai tonglai pura mar mar khe. Sokpai rwkhe bo tabuk ang se bini sumui kwtal twi bo. Mar khe tam tongjak. O jaga dakna rwgwi se ma bathak rwsi bwla oro hi. Bwsajwk bai swbai rijak gwnang obo plastic ni. Ei! Takhai, takhai, ta tangdi ma. Moila yang phari. Tuition rok paibai kubainai thangkha, hinkhe bai songbo bwsarok twlangma gwi thangkha, hinkhe horni. Tu, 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 tibo bukuk thiya batari, tu, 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 tiro. Nono le. Bai sema chana, o tu, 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 hwnwi pungo hwnwi. Tira ande de. Tamnai ang. Ang tamnai. Tam gana do. Tu, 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 no bai sema nobo tu, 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 hwnwi pungo hwnwi. Ha? Oi, oro 6ta, 7ta bwlam tong bwla ha. 7ta bwlam tong oro. Tamya gina. Ani yaisi se thangya oro, yaisi bara bwla. Puspung ya bwle. Ringya bwle. Twi nyang de he mama, twi nyang de muluk tong. Phaigra kha. Aya. Tamni do, bwrwi khe pung, obo bwrwi khe pung. Tu, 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 hwnwi pung di bai khini. O, tu, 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 di bo. Manwi rok khitar bai ni lere pata, o, bati rok, biscuit boyong rok, diary dui rok sijak pai rwkha. Do tamde, tamde, bwrwi khe pung, o bwrwi khe pung. Ha? Bwrwi khe pung. Tu, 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 hwnde pung ba. Bukhuk theba tere bo bwsai sing pung tiro, tu, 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 tipo. Khitari bo kirjago bono. Kirliya bwlasa hai bo. Bupha mukdri thang tongo. Headphone wakha ganya omthaio sukak sukak khe tongo nai. Horni 10:30 tamwi tongo, hwnkhe chwrai tak phano thuya, haiphano video pai rwsinai. Jeske phano norok subscribe khaibai tai ani vlog tini bahai ma tongo comment khai sadi tai like ridi, subscribe jeske phano khaidi. Jotono no hor kaham.